rydw i, a dyma fi yn y maes parcio sy'n allan gorsaf môr fy mawddach. Heddiw, mi fyddai'n dilyn rhan o'r llwybr mawddach, fyddai'n cerdded dros y bont rheilffordd i Abermaw, wedyn mi fyddai'n edrych o gwmpas y dre, gweld be sy'n ddiddorol yno. Dewch efo fi! Dyma'r llwybr i'r bont. Mae yna drac rheilffordd ar un ochr, ac mae yna lwybr ar gyfer beicwyr a cherddwyr ar yr ochr arall. Mae'r bont yn cario'r rheilffordd ar fordir Cambrian dros afon Mawddach rhwng Morfa Mawddach ac Abermaw. Mae'r golygfeydd o'r foryd yn hardd iawn. Yn yr oes Fictoraidd, oedd Abermawddach yn boblogaeth iawn efo beirdd fel Ruskin a Gerard Manley Hopkins. Yn ôl John Ruskin, yr arlunydd ac ysgrifennwr enwog, does na ddim taith cerdded well na Abermaw i Ddolgellau. Eithrio'r daith o Ddolgellau i Abermaw. Agorwyd y bont ym 1867 yn rhan o rheilffordd Aberystwyth ac arfordir Cymru. Yn wreiddiol, cododd rhan o'r bont i adael llongau mawr i basio, ond ym 1901 wnaethon nhw newid y darn yno gan bont droi. Pam mae'r trol yma? Be mae o isio? Wel, mwyn codi pres i gyfrannu at y gost o'r llwybr dros y bont, ym mis Rhagfyr 2017, mae'r Cyngor Tref Abermaw a Chyngor Gwynedd roi trol yma i gasglu pres o'r bobl sy'n cerdded dros y bont. Mae'n hwn gobeithio bod pobl yn talu 1 pint i oedolion a 50 ceiniog i blant. Dwi'n licio bod nhw'n defnyddio tipyn bach o hiwmor i annog pobl i gyfrannu. Cwmwch ofal pan dach chi'n croesi'r ffordd achos mae hi'n brysur. Yn ystod yr haf ym 1978, gaeth 2 longddrilliad ei darganfod gan aelodau o glwb swbacwe lleol. Oedd un o'r llongau'n cario blociau'r marblen. Mae'n debyg oedd hi'n llong Ffrengig sy'n cario marblen o Carrera yn yr Eidal. Wnaeth y deifars godi un o'r blociau ac yn rhoddio i'r dref Abermaw. Wnaeth Cyngor Tref Abermaw ofyn i gerflunydd lleol i wneud cerflun ar gyfer y mileniwm. Dyma fo, y llwyth olaf. Mae'r pysgotwyr yn tynnu'r rhwyd lawn o bysgod tu allan y môr. Dyma'r harbwr. Dach chi'n gallu gweld y bont rheilffordd yn y pellter. Mae'r amryw gaffis yn agos at y harbwr. Mae yna lawr o ddewis. Mae'r amgueddfa leol ger harbwr hefyd. Yn anffodus mae hi wedi cael heddiw. Mae'r tŷ crwn yn adeilad bach, lle oedd pobl drwg yn cael eu carcharu. Gaeth tŷ crwn ei adeiladu ym 1834 ar gyfer pobl sydd wedi meddwi neu bobl sydd wedi gwneud rhywbeth cas. Doedd y carchar ddim ar gyfer troseddwyr difrifol, dim ond ymddygiad gwael. Doedden nhw ddim yn aros yn y tŷ crwn am amser hir chwaith, dim ond dros nos fel arfer.
Mae yna ddwy stafell, un ar gyfer dynion ac un arall ar gyfer merched. Nesa, dwi'n mynd i'r traeth. Ddudodd rhai pobl bod y pen mawr yn dod ar traeth achos oedd o isio byw yn agos at Gader Idris, ond mewn gwirionedd wnaeth cwpl o'r canolbarth Lloegr roddi'r pen yn gyfrinachol ar ôl cadw fo yn ei gardd am 10 mlynedd. Mae yna lawr o gaffis a llawr o ddewis yn Abermaw, ond dwi'n licio eistedd yma ar y promenâd pan dwi isio snac cyn cario ymlaen. Mae bad achub wedi bod yn Abermaw ers 1828. Mae'r adeilad hwn yn 15 mlynedd oed ac mae o'r trydydd safle yn Abermaw. Ar hyn y bryd mae'r bad achub newydd dosbarth Sianel, yn cael ei chadw yn yr orsaf. Mae hi'n medru ymdopi efo pob math o dywydd. Cyrhaeddodd mis diwetha. Mae hi'n newydd sbon. Mae yna bad y glannau dosbarth du hefyd. Dros y blynyddoedd mae'r criwiau Abermaw wedi ennill 13 o wobrau am ddewrder ers y 4th ganrif ar 15. Mi fedrwch chi ymweld ar orsaf bad achub am ddim i weld y badau. Edrychwch ar-lein am y manylion llawn. Wrth gwrs, mae Abermaw yn gyrchfan glanmor traddodiadol. Dyma'r ffair efo reidiau ar gyfer plant ag arcade diddanu. Mae'r siopau yn gwerthu popeth bo chi angen am wyliau ar y traeth efo'ch teulu. Ond y dyddiau yma, mae Abermaw yn addas ar gyfer pobl sy'n licio gwyliau'n fwy actif hefyd. Mae'r bwyd traddodiadol ar gael hefyd. Pam mae'r llythyr yn hongion i lawr? Wel, mae'r caffi gwastad wedi bod y carousel caffi yn Saesneg, ond oedd pobl wastad yn dwyn y llythyren ec. Felly, am flynyddoedd, oedd y caffi'r arousal caffi. Mae'n amlwg bod y perchennog cyffredol ddim eisiau enw mor ddoniol. Mae'r stryd fawr yn brysur efo siopau o bob math, ond yn anffodus mae'r banc wedi cau. Fel arfer, mae yna rhyw fath o arddangosfa yn y siop yma. Ar hyn o bryd mae'r thema ydi sbwriel. Cofiwch, os wnaethoch chi brynu tegannau i chwarae ar y traeth, mynd â nhw i ffwrdd effoch chi. Mae'r
ganolfan gymunedol a theatr y Ddraig wedi bod yma ers 1959. Fyddai ddim yn cerdded yn ôl dros y bont. Yn lle, mi fyddai'n mynd ar y tren. Doedd na ddim llawer o gyfleusterau yn yr orsaf yn Abermaw, ond mae'r caffi bach yma a dach chi'n medru prynu tocynnau i'r tren yn y ganolfan gwybodaeth I dwristiaid. The next train to arrive at platform 1 is the 12:55 service 2, Birmingham International. This service is currently on time. More Diolch yn fawr. Wel, dyma fi, yn ôl yn Morfa Mawddach. Gobeithio wyt ti wedi mwynhau'r daith gyflym o gwmpas Abermaw. Rwan, mae'n amser I mi fynd adre. Tan y fideo nesaf, hwyl am y tro!